Dalam udép geutanyoe, na ureuëng nyang hana meununtut iéleumé, karena meununtut iéleumé kon óh ka balek. Umu 6 thon ka mulai tapeurunoe aneuk miet na teungoh seumayang umu 7 thon. Peurunoe leungkap tauhid, fikih dan tasawuf meunurot jih aneuk miet. Tauhid sekedar mengenal Allah, fikih untuk itu'oh cara ibadat, syarat, rukun, sah dan batil, tasawuf untuk membersihkan hati daripada sifat-sifat yang tercela. Umu 7 thon ka mulai seumayang, 10 thon ka tapoh nyang aden seumayang, 15 thon baru wajéb bak droe. Seulama gohlom wajéb bak droe, pahala keu ureuëng syiek, mak dan ayah, apabila seumayang, puasa, ibadat jih sah, teuhenti sah di ateueh tuntut ilmu. Meunyoe ureuëng hana tuntut ilmu dari seumeunjak 6 thon, 15 thon sampai ka rayeuk, nyan geukheun ureuëng jahil. Jahil na dua, jahil basit, hana iéleumé, habéh, nan. Na jahil murakkab, nyan nyang paloe that. Iéleumé hana, tapi geuanggap droe keu ureuëng beurilmu. Peue nyang ipeubuet lé gob salah mandum. Tajok bak geuhnyan pih han geutu'oh, han jeuet. Keumudian, ureuëng lheueh tuntut iéleumé fardhu ain, tauhid, fikih dan tasawuf, na dua. Na nyang geulanjutkan beulajar sehingga menjadi orang alim. Na hana lanjutkan beulajar, hinoe lahé abid, lahé ureuëng saleh. Na nyang beuramal hana, hanya sembahyang fardu mantong, puasa fardu, ibadat-ibadat nyang fardu mantong, nyang sunat hana, nyan geukheun ami. Nyan pembahagian geutanyoe di bidang menuntut ilmu. Silakan toh nyang galak, peuleueh iéleumé fardhu ain, galak keu ulama, tuntut lom ilmu tambahan. Galak keu abid, ureuëng nyang beuramal, silakan beuramal di samping amal peureulée, amal nyang sunat. Tetapi ingat, antara abid dengan alim, Nabi geupeugah leubeh fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Kelebihan ureuëng berilmu dengan ureuëng nyang beribadat lagée kelebihan lôn dengan sahabat nyang paleng rendah. Dumna jiôh martabat Nabi ngon sahabat nyang paleng rendah, dumnan kheueh jiôh ureuëng nyang berilmu dan ureuëng nyang beribadat.